Seid willkommen, es ist endlich wieder Zeit. Der Bauer Michel ist am Start, für euch in Ewigkeit. In Niederbayern, da ist ein Ort, den ich im Herzen trag. Lambrecht eins zu eins gebaut, an jedem lieben Tag. Ja!